shallow, 1 win. 3, 2, 1, shallow. Okay, ina mo. Halika mo. Dito boys, come west, southwest, Demon, be ready, demon. West muna kayo, west, demon. Come southwest niya boys, be ready, spread and heal. Yo, come south, southeast. Get yung kulan. Southeast boys. Push southeast. Dito ang kanya. Cool down boys, yo, cleanse, ready ah. Cool down ready. Yo boys, come north. Bro nyo ito mga sa north. Yo boys, ready ah. Sige lang. Magpe-fake ako. Cleric to. Cleric ka. Cleric in 3, 2, 1. Boss! Patay ka na naman! Boss, come north. Demon Lison. Push northeast. Yuking yan, yung sa loob natin. Sige lang. Yuking nyo lang yan sa loob. Keep walking lang boss. Sige lang. Hindi nga. Ay, wait lang. Wala. Bro lang yan. Cool down. Sabi nyo cool down. Bigyan range stop. Keep walking. Wala pa ako. Boss, magkata tayo dito sa choke na to. Yo, QW yan sa loob natin boss. Sige lang. Yo, QW sa loob. Gitin natin. Wala defensive to. 3, 2, 1. Shallow. Demon lang. Sige, come notice. Demon. Yeah, keep walking. Lahat mo na to! Pagkain lahat ang harang! Putang ina! QW! Eh na po! Sige na! Tangina! Walang pipigil sa amin! Brawl me nito, boys! Sige lang, cool down. Konti na lang West sila. 3. 3, 2, 1. Sa healer. Putang ina. Sige, yo, boys, Demon ha. Yeah. Northwest tayo. Ter, dalawa na lang healer nila. Ter, running. Ready! Running. Ito, Gucci sa amin, Overweight ako. Rapin nyo lahat, boys. Bullet. Ito, meron pa dito, Ter. Madami dito. Wait lang, may pinapatay ko lang dito. Gucci dito. Taki, 3, 2, 1. Salo. Ter, pinapatay ko. Shit. Uy, ingat ka. Gucci to dito.